On se relève, le regard absent. C'était une trêve, un si court instant. Les feuilles à terre rappellent ce moment éphémère comme le vent. Voilà, bonjour à tous et toutes. En ces temps difficiles, il m'a semblé important d'ouvrir une autre manière de vivre sa foi, mais aussi de vivre l'Église. Et du coup, je me suis dit, si vous ne pouvez pas venir au temple, alors c'est moi qui vais venir chez vous. Me voici dans une de mes pièces, celle où il y a toutes mes BD. Et du coup, c'est le moyen de vous apporter un message, d'arriver à vivre aussi ce que l'Église doit vivre. Ces rendez-vous spirituels se feront tous les 2 jours et ils n'ont d'autre prétention que simplement continuer notre ministère à la fois d'édification, de soutien, d'encouragement. Alors simplement un texte, une parole, une prière et un chant. Voilà le programme de ces rendez-vous. Et je commencerai par le psaume 23 que je vais découper en 4 rendez-vous différents. Cela nous permettra de prendre du temps pour redécouvrir ce psaume et je le sais, c'est Dieu qui nous conduira dans chacun de ces moments. Voilà donc, sans aucun doute, l'un des psaumes les plus connus et en tout cas pour moi l'un des plus beaux de David. Comme beaucoup de ces psaumes, bien sûr, il s'écoute, mais aussi et surtout peut-être, je dirais, il se ressent. David nous partage sa foi et son espérance. David, dans ce psaume 23, s'y exprime pleinement, sans retenue, d'une manière spontanée et à la fois très profonde. À travers ses paroles, le roi, le berger, David se confie à Dieu. Il dévoile ses sentiments, qui sont d'ailleurs multiples et quelquefois contradictoires. D'un côté, il exprime la sincérité, la confiance, la justice, la douceur, la sérénité, la quiétude, mais aussi le réconfort et le bonheur. En somme, simplement la vie, en pleine relation avec Dieu. Mais de l'autre, il ressent aussi un certain conflit, le malheur, l'ombre, la douleur, la fatigue et surtout et même la mort. Alors je vous propose tout simplement d'aborder ce magnifique psaume sous ces 2 perspectives. Et j'aimerais tout d'abord vous le lire. Voici ce cantique de David. « L'Éternel est mon berger et je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme. Il me conduit dans les sentiers de la justice à cause de son nom. Et quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal. Car toi, tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête et ma coupe déborde. Alors oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. » Ce psaume est avant tout le rappel que Dieu a cette capacité incroyable de nous garder tout au long de notre vie. Qu'il a gardé et suivi chacun et chacune d'entre nous, même pour les prochains jours, même pour les prochaines semaines. Le psalmiste David, dans ce psaume, est en fait un pèlerin qui, après un séjour au temple, lors d'une grande fête, va repartir et regagner son village. Ce psaume, c'est sa confession de foi, avant son départ, avant le long voyage qui va le ramener chez lui. Un voyage qu'il sait, toujours risqué. À l'époque, il y avait les animaux sauvages, les bandits, la traversée de contrées arides, de parties désertiques. Alors oui, ce voyage va être compliqué. Et le pèlerin simplement se pose et il prie. Plus que de prier d'ailleurs, il dit sa foi. Il a envie de redire toute son assurance qui est renouvelée dans ces temps de prière qu'il a passés lors de cette fête. Alors, justement, voilà une autre manière de dire cette prière. Elle a été écrite par Jean-Pierre Dubois et j'ai aimé retrouver plusieurs prières sur Internet que je vous partagerai tout au long de ces moments. Seigneur, nous dit Jean-Pierre, maître du temps, fais que je sois toujours prêt à te donner le temps que tu m'as donné. Seigneur, maître du temps, aide-moi à trouver chaque jour le temps de te rencontrer,
et le temps d'écouter les autres, le temps d'admirer, le temps de respirer, le temps de me taire, le temps de m'arrêter, le temps de sourire et le temps de remercier, le temps de réfléchir, le temps de pardonner, le temps d'aimer et le temps de prier. Seigneur, maître du temps, je te donne toutes les heures de cette journée, tous les jours de ma vie, jusqu'au moment où j'aurai fini mon temps sur la terre. Amen. Voilà, et pour terminer ce temps, simplement partager avec vous un cantique Yahweh. L'Éternel est mon berger, de rien je ne manquerai. Ô mon âme, chante mon âme, pas à pas il me conduit, au bord des eaux calmes je le suis. Ô mon âme, chante mon âme, oui toujours le bonheur et la grâce m'accompagneront devant sa face, dans sa présence, tellement de joie, tellement de joie. Et tant qu'il se trouve près de moi, aucun mal, mon âme, tu ne craindras. Et dans son temple, je reviendrai, je reviendrai. Et si je traverse encore la vallée de l'ombre de la mort, ô mon âme, chante mon âme, puisqu'il m'aime le premier, non rien ne pourra me séparer de son amour, de son amour. Oui, toujours le bonheur et la grâce m'accompagneront devant sa face, dans sa présence, tellement de joie, tellement de joie. Et tant qu'il se trouve auprès de moi, aucun mal, mon âme, tu ne craindras. Et dans son temps, je reviendrai, je reviendrai. Yahweh, Yahweh, tu fais briller sur moi ton soleil. Yahweh, Yahweh, ta lumière chasse au loin les ténèbres. Yahweh, Yahweh, ta parole éclaire mon sentier. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Bientôt il viendra me chercher, et dans sa maison j'habiterai. Ô mon âme, chante mon âme, sans cesse jusqu'à son retour. Mon âme chante son amour tous les jours, tous les jours. Oui, toujours le bonheur et la grâce m'accompagneront devant sa face, dans sa présence, tellement de joie, tellement de joie. Et tant qu'il se trouve auprès de moi, aucun mal, mon âme, tu ne craindras. Et dans son temple,
je reviendrai, je reviendrai. Yahweh, Yahweh, tu fais briller sur moi ton soleil. Yahweh, Yahweh, ta lumière chasse au loin les ténèbres. Yahweh, Yahweh, ta parole éclaire mon sentier. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Assis par terre, le vent dans les cheveux, rien devant moi, si ce n'est ce vœu. Le ciel se voile, comme à chaque fois, comme une toile. Il ne reste